Sheikh Abdal Mukwaya, Disiturikiti Kadhi wa Mbarara niwe yaahamya oku eizooba rya nyenkyakare abaikiriza omu diini y'ekisiraamu nibatandika ekisiibo. Nyenkyakare Ruhanga ku araikiriize nituza kusiiba. Nyabura imwe abari okwe, okusiiba n'ekintu kikuru munonga, nikihindura emitwarizo yaitu, nikihindura emibiri yaitu, nikihindura emikorere yaitu. Tugyezeho nk'oku turikubaasa kureeba ngu twasiiba, twasiiba gye, twasiimisa Mukama kandi twasiimisa emibiri yaitu, twasiimisa n'abantu abaturi aha rubaju. Emigyenzo y'ekisiibo naagira ngu egi omwikiriza aine kugitwara nka kikuru. Okusiiba nk'oku murikumanya kurungi nitutandika omu kasheeshe eizooba ritakarugireyo tuhendera n'okugwa kw'eizooba. Obwire obwo nikyetengyesa ngu oyerinde obutarya kintu kyona, obutanywa kintu kyona. Ebintu ebirikwita ekisiibo ebi nabyo yaayongyera okubigambaho. Kubanza waarya nainga waanywa, waagamba ebigambo bibi, waajumangana, waabeeherera, waiba, ebi byona waabikora ebibi, ekisiibo kyawe nikikora ki? Nikifa. Nyabura iwe aine ekizibu omu kusiiba otakayefosinga kusiiba. Waaba oine endwara omushaho yaagipima yaagira ngu torikubaasa kusiiba, okusiiba kwerekyereze. Kwonka okimanye ngu nooza kushashura eizooba eri otaasiiba, nooza kuheereza nainga nooza kuriisa omuntu ataine ky'okurya nookimuheereza, nooza kuza ow'omuharimu waawe akugambire n'enki eki orikuza kuheereza omuntu. Kandi waaba oine omwana nooyontsya amashereka gatakubaasa kuba gari maingi, naiwe noikirizibwa kukora ki? Noikirizibwa kurya obone kwontsya omwana. Kandi waaba nootambura oine safaari ndaingwa torikubaasa kwerinda, nawe noikirizibwa kukora ki? Noikirizibwa kurya. Kandi ekindi omukyara waaba ori omu nshonga z'abakyara ez'okwezi, naiwe noikirizibwa kukora ki? Noikirizibwa kurya waatukura nainga waaruga omu shagama obone kukora ki? Obone kusiiba. Tusiibe, twasiiba Ruhanga naaza kutukunda, tusiibe tushabire eihanga ryaitu, tusiibe tushabire amaka gaitu, tusiibe ahabw'okuba waasiiba omutima gwawe niguba guri haihi na Ruhanga, na Ruhanga naaba naakureeba ngu ori omucureezi, ori omuntu arikumwikiririzamu. Waabyama n'omukyara waawe omu nshonga z'ekishengye n'okusiiba nikukora ki? Okusiiba nikufa. N'abaana bato tubeegyese kusiiba. Titeeka ngu naateekwa kusiiba ekiro kyona, kwonka mugire ngu asiibe, nobu araasiibe eshaaha emwe, nobu araasiibe eshaaha ibiri, agyende naakura naakimanya ngu okusiiba n'eiteeka. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon aho omuri Mbarara.